kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci nyam mi ca kual cɛ rɔɔdɛ näk. Kɛ gua̱a̱th cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɔw in da̱a̱n in cɛ rɔɔdɛ kual kɛ jɛ. Thilɛ jɛ yio̱w kiɛ thilɛ jɛ kuak ti dee kuɛn kɛ jɛ. Ci ciek ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ cu moc kɛ mac kä cuɛ rɔɔdɛ cu bar. Jɛn cɛ rɔ näk rɛy dhɔaar in cɔal i̱ Tuc. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ ɣɔ̱k ti kuɛn kɛ jɛ kiɛ thilɛ ɣɔ̱k ti ca thop kɛ kui̱dɛ. Rɛy wec kä Tuc, wec kɛl kä Jɔŋley, nɛn ɛmɔ cu tuɔɔk. Ca jɛ la nath in kɔn la polisni. Ɛn nyam min ci rɔ näk kä rua min tekɛ run 14. Jɛn tëë cieŋ ɛn cɔal kɛ Panyaguɔr. Ci polis ni jɛ yu lat ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bɛr. Kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ tɛth niɛn. Ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi ci rɔ la̱a̱t rɛy wec kä Tɔc, kä Tuc kä Jɔŋley. Ciɛ mani nyal wa gakɛn. Kɛ wut in da̱a̱n in ci nyamɔ ci rɔ näk kɛ kui̱dɛ. Ca lat in wut in da̱a̱n in tekɛ nyam ciek kɛ ci rɔ kulɛ näk ɔ. Jɛn wa ci nyam dɔ̱diɛn cɛ jɛ kuɛn. Ci ciɛ mani nyamɔ ma ci lɔcdiɛn cɛ jiɛk kɛ wut ɛmɔ. Wut in nyam da̱a̱n ci rɔ näk. Kɔn nyam in ci rɔ näk ca ruet. Ca ruet wut mi cɔal i̱ Nyaŋ Aguet. Cɛ cu dhɔr ciɛ man wutdä duŋdɛ ɣöö ca ben luɔc jɔk. A dieth kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ ɣɔ̱k ti ca ka̱m kɛ. Kɛ wut ɛmɔ kɛn nyam thilɛ yaŋ mi yor piny jɔɔdɛ. Ca lat ɣöö kɛ gua̱a̱th ëë tëë dhɔr in dhɔr ciɛ mani. Cu mac mi cu ka̱n kä cu rɔɔdɛ cu näk. Kuɔm ci kum cikɛ jiɛɛn ci kɛn gat rɛn da̱a̱n la wut da̱a̱n la cɔwdɛ mɛn ca wä ka̱n kä jɛ cu kɛn i̱ yiɛn. Kɛn ci mani nyal ti nyal in naŋ. Bel kɛn wut mi i̱ ko cɛ nya̱a̱diɛn ruet. Ca wut mɔn tam ca ila ri thi jiɛn. Lat kɛn ɣöö to wut mɔ to cɛ nyam dɔ̱ŋ cɛ naŋ. La ciekdɛ. Ɛ ruac mɔ ca wut mɔ ca yiɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ ko cɛ nyam cɔr nɛ kɛ kui̱dɛ. Jɛ la di liŋ in wal bɛ tɛmɔ.